Muchísima suerte, no se pierda esta telenovela al terminar ventaneando el día de mañana por Azteca 3. Bueno, a otra cosa, dicen que el tiempo solo cura incluso No se tardó. el espectáculo. Hay algunas Vean cómo duerme el troglodita. no haber perdonado Está dormida. Vamos a dar la vuelta a la cámara para que la vean y la capten bien. Lo nunca antes visto en este mundo. Véanla cómo se enoja. Un peso por la foto, un peso. ¿Quién quiere sacarse la foto? Yo, tú. Tú. Ya. Véanla, se está riendo. Parece humana. ¿Es humana? A ver los ojos. Uy, qué feo. ¿En dónde está Brenda? ¿Dónde está? Ay, es graciosa.